Nor mbuo yietc zungv bieqc daaih liuz mbuo sekv-sekv nyei oc. Guangc njiec mbuo jeiv nyei waac, mbatc mbiauz nyei gouv, zoux ndeic nyei jauv-louc, mbeix mbeix nyei jauv, bun mbuo guangc njiec mbuo yietc zungv jiez gorn zoux leiz-baaix. Se gorngv haaix dauh yiem wuov huaav wuov qongx wuov, mbuox ninh mbuo yietc zungv bieqc duqv oc. Mbuo jiez gorn, mbuo jiex biaa buon ziangh hoc mi'aqv. Ok, gorngv mbuo taux bieqc nzoih liuz, mbuo lorz dorngx zueiz jienv liuz, mbuo zanc norm ziangh hoc mbuo sekv-sekv nyei mbuo jiez gorn daux gaux oc. Naaiv mbuo jiez gorn koi leiz-baaix oc. Yie mbuo cien hnamv nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng Ziouv, taaih Ziouv. Ziouv aac, meih za'gengh bun yie mbuo duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn nzuonx taux singx dinc. Ih ndorm yaac yietc zungv gapv zunv yiem naaiv aengx juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv. Yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc tov Ziouv bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc yiem yie mbuo zoux nyei, yie mbuo baaux nyei nzung. Dangh yie mbuo yaac oix taan Ziouv Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo yietc zungv zoux nyei nyungc-nyungc haih duqv bun cuotv daaih ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, mv zeiz ei yie mbuo baamh mienh nyei za'eix oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, caux yie mbuo oix fungx norm ziangh hoc nzieqc nzingx nyei bun Ziouv Tin-Hungh longc. Tov Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh yie mbuo, yienx yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yietc zungv. Yie mbuo nor daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm yietc zungv mienh muoz-doic aac. Good morning, everyone. You ready to praise the Lord? Let's all stand up. Bun mbuo yietc zungv jiez sin ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh aac. Mbuo mbaix jienv mbuo nyei buoz ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, okay? Yie dorh ceng Ziouv nyei singx jiex. Yie dorh ceng Ziouv nyei singx jiex, laih dorh ceng Ziouv nyei singx jiex. Yie dorh ceng Ziouv nyei singx jiex. Yie dorh ceng Ziouv nyei singx jiex, daaih taux ceng Ziouv nyei singx dingc. Yie fongc horc, yie fongc horc yie hnamv nyei sin, benx ndaangc nyei hungh, ziex bun Ziouv Tin-Hungh. Yie fongc horc yie nyei singx nzung, benx ndaangc nyei hungh, ziex Tin-Hungh. We bring the sacrifice. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer up, and we offer up to you the sacrifice of thanksgiving. And we offer up to you the sacrifice of joy. Daaih ceng Ziouv. Daaih ceng Njoux Ziouv, mbuo yietc zungv Njoux Ziouv nyei bou. Ninh Njoux Ziouv nyei biauv. Cong-mengh nyei buonc, yiem cing-nzengc nyei dorngx, liuz ceng Njoux Ziouv, liuz ceng Njoux Ziouv. Let's sing, "Come bless the Lord. Come bless the Lord, all ye servants of the Lord, who stand by night in the house of the Lord. Lift up your hands in the holy place and bless the Lord, and bless the Lord." Bun mbuo baaux nzunc daaih ceng Njoux Ziouv. Daaih ceng Njoux Ziouv, mbuo yietc zungv Njoux Ziouv nyei bou. Ninh mbuo zuov jienv yiem Njoux Ziouv nyei biauv. Cong-mengh nyei buonc, yiem cing-nzengc nyei dorngx, liuz ceng Njoux Ziouv, liuz ceng Njoux Ziouv. Let's sing English. Come bless the Lord. Come bless the Lord, all ye servants of the Lord, who stand by night in the house of the Lord. Lift up your hands in the holy place and bless the Lord, and bless the Lord. Amen. Come bless the Lord. Daaih ceng mbuo Njoux Ziouv oc. Mbuo muoz sou jienv baaux. Ziouv gengh hlo haic oc. Weic Ziouv gengh, mbuo Ziouv gengh hlo haic, nernh jiex nyei wuov dauh Ziouv oc. Ziouv Yesu aac, Ziouv Yesu aac, yie mbungv jienv hnyouv zuov mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh se lungh ndiev nyei maanc muotc. Haaix zanc buatc hleiz, haaix zanc duqv haiz mba'ong wuic, yiem gong maaih lungh buatc Ziouv zeiv nyei ga'naaiv. Yie longc hnyouv ceng, yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Mbuo nyei Ziouv gengh hlo haic oc. Ziouv gengh hlo haic. Mbuo longc hnyouv ceng, yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Haaix zanc hnamv taux, haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh ninh gengh maiv korv-fiqv, ninh nyei nduqc Dorn njiec daaih tengx mienh tengx zuiz, zuqc siou kouv naanc, Ziouv, weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Bun mbuo longc hnyouv ceng oc. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Mbuo nyei Ziouv gengh hlo haic oc. Ziouv gengh hlo haic. Mbuo longc hnyouv ceng. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv daaih nyei hnoi. Ziouv daaih nyei hnoi, maaih za'gengh haih buangh longx mingh. Ninh daaih dorh yie nzuonx yiem yie mbuo Tin-Hungh. Yie oix gueic njiec. Yie oix gueic njiec yiem ninh nza'hmien zueih ceng hlo, ceng ninh dingc gorngv, mienh nyei Ziouv gengh hlo haic. Yie oix longc hnyouv ceng meih. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Weic Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Meih gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Yie oix longc hnyouv ceng. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Hallelujah, how great thou art. Ziouv gengh hlo haic. Norm ziangh hoc maaih zueiz yietc duqv aqv. You may be seated at this time. Mbuo mbenc hnyouv fongc horc, tov fongc horc guanh cuotv oc. Let's prepare our heart to prepare offering and just to think about the blessing that we have, the things that we have today compared to other people that are suffering. Think about what Jesus did for us on the cross. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux. Yie mbuo lungh zaangc Diex, tin-dorngh Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih, taaih meih, yie mbuo daaih taux meih nyei nza'hmien. Yie mbuo baaux nzung ceng meih. Ziouv, meih ceix fuqv bun yie mbuo camv, yie mbuo maaih gong zoux, nyungc-nyungc yie mbuo maaih nzoih. Ziouv aac, meih ndouv yie mbuo gorngv heuc yie mbuo zuqc bun daaux nqaang, Ziouv. Yie mbuo ei jienv naaic zoux, yie mbuo dauh dauh mienh, yie mbuo maaih yie mbuo ganh nyei hnyouv, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun daaux nqaang bun Ziouv, mingh zoux Ziouv nyei gong, zoux ziex nyungc gormx naaiv lungh ndiev. Yie mbuo laengz zingh Ziouv norm coc yie mbuo fongc horc, yie mbuo ceng meih, taaih meih, dengv Ziouv Yesu hlo haic nyei mbuox daux gaux. Aamen. Lord, Lord, you are so precious to me. Lord, you are. Lord, you are so precious to me, and I love you. Yes, I love you. Because you first loved me. Lord, you are so gracious to me. Lord, you are. Lord, You first loved me. Ziouv, Ziouv, meih maaih jaax-zinh haih bun yie. Ziouv, meih maaih jaax-zinh haih bun yie, caux yie hnamv meih, yie gengh hnamv meih, weic zuqc meih hnamv yie ndaangc. Ziouv, meih za'gengh korv-lienh yie haic aqv. Ziouv, meih za'gengh korv-lienh haic yie. Ziouv, meih za'gengh korv-lienh haic yie, caux yie hnamv meih, yie gengh hnamv meih, weic zuqc meih hnamv yie ndaangc. Aamen. Bun mbuo jiez sin souv jienv baaux ga'laaix diuc aqv. Jiex ndaangc mbuo baaux ga'laaix diuc nzung aqv, nduov wuov, yie benx nduov wuov mbuo dangh mbenc mbuo hnyouv oc, muangx Ziouv nyei doz nor, yie bun mbuo jangx taux norm fangx aqv. Yietc nzunc yie baaux nzung nor, yie jangx taux norm fangx nor tengx yie buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh aqv. Yietc dauh nduov wuov, Yesu ziangh hoc yiem wuov Getc^se^maa Huingx wuov aqv, ninh kouv gau, nzauh gau, mv baac ninh weic zuqc ninh hnamv mbuo, ninh siev mbuo aqv. Ninh nyei mun ninh mv oix zoux ndongc haaix, mv baac ninh diev weic mbuo, ninh yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz aqv, weic tengx mbuo haih duqv njoux aqv. Yaac bun mbuo jangx jienv, jiex ndaangc mbuo baaux diuh nzung nyei norm fangx nor a'leiz aqv. Hnangv nor mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc jangx jienv aqv, mbuo nyei maengc zuqc jangx jienv fih hnangv nyei, duqv ninh hinc cuotv zoux mbuo mangc, mbuo zuqc zuotc hnangv nor zoux hnangv jauv ndorm, ih ndorm yie mbuo m'jangc dorn guanh wuov, jangx taux Baulo nyei maengc oc, ninh mbuo fih hnangv nyei bun mbuo hnangv nor zuotc jienv zoux nyei oc, hnangv Yesu taan bun mbuo nor. Ziouv aac, yie oix meih zoux yie hungh, hnoi-hnoi gunv yie nyei haih la'kuqv, bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih yiem ziepc nzaangc jaax siouv kouv naanc haic. Zanc-zanc jangx zuqc Ziouv mengh hnangv naaiv, siou maanc mienh nyei zuiz. Bun yie hnoi-hnoi ndaam ziepc nzaangc jaax. Bun yie hnoi-hnoi ndaam ziepc nzaangc jaax, gan jienv yietc nyei hnyouv. Bun yie loz-hnoi zien-zien daaih, kungx Ziouv yietc nyei ziangh jienv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih yiem ziepc nzaangc jaax siouv kouv naanc haic. Zanc-zanc jangx zuqc Ziouv mengh hnangv naaiv, siou maanc mienh nyei zuiz. King of my life. King of my life, I crown thee now. Thee shall my glory be. Lest I forget thy thorn crown round, lead me to Calvary. Lest I forget. Lest I forget Gethsemane, lest I forget thy agony, lest I forget thy love for me, lead me to Calvary. May I be willing. May I be willing, Lord, to hear daily my cross for thee. Even thy cup of grief to share, thou hast borne all for me. Lest I forget not. Lest I forget Gethsemane. Lest I forget. Lest I forget thy agony. Lest I forget thy love for me. Lead me to Calvary. Thank you for Jesus for dying on the cross for us. Amen. Okay, you may be seated. Let's prepare our heart. Let our heart be a soil. Last week we heard in EM, let it be a soil, a soil that's ready to receive the message and to change and to amend in our ways, our old ways, our sinful way, okay? Ndaangc mbuo nduov, nyiemc singx hnaangx mbuo nduov, oix laengz zingh nduov mienh muoz-doic oc, nduov maaih gorx-gauv nyei youz naaic wuov, gorx-naaic, ninh heuc gorx-naaic oc, liuz caux ninh nyei hmuangv doic maaih deix wuov gorx-gauv nyei hmuangv doic, ga'nyaam nyei hmuangv doic yaac maaih. Yiem naaiv nor maaih nduov, ninh mbuo yiem ga'norm mungv daaih nziaauc nyei nduov, jangx mbuo jiez gorn buatc ninh mbuo gaengh taux nzoih nor nduov, hiuv duqv ninh mbuo mv baac zanc mbuo buatc ninh mbuo yiem naaiv nor, laengz zingh a'hneiv duqv buangh meih mbuo caux jienv mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix oc. Mbuo zipv ninh mbuo oc. Yietc dauh oc. Naaic nduov mbuo, nduov jiez gorn mbuo yaac aengx nzipc jienv mbuo nyei nduov gong-bou zoux Yesu paaiv nyei waac. Mbuo nduov zoux ei Ziouv Tin-Hungh paaiv mbuo. Liuz naaiv mbuo yaac nzipc jienv zoux. Ih ndorm yaac aengx taux mbuo nyei da'yietv norm leiz-baaix mbuo juangc jienv aengx nduov nyanc singx hnaangx oc. Ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx oix doqc i ziex yiemc Ging-Sou bun mbuo. Liuz mbuo haih hiuv duqv mbuo nyanc singx hnaangx nyei jauv-louc oc. Da'yietv se nduov oix mangc taux yiem Yo^han Sou 6 zaang 53 yiemc mingh taux 56 yiemc oc. Ninh gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc aqv. 54 ninh gorngv, Haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov hnoi yie yaac oix bun ninh nangh daaih. Weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyanc hopv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv yaac hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh. Yie yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. I'm gonna read in English version, the New NIV version. John chapter 6, verse 53 to 56. Okay, 53. This is what Jesus says. Very truly, I tell you, unless you eat the flesh of the Son of the Man and drink his blood, you have no life in you. Whoever eats my flesh and drink my blood has eternal life, and I will raise them up at the last day. 56. For my flesh real food and my blood is real drink. Whoever eats my flesh and drinks my blood remains in me, and I remain in them. Just as the living Father sent me, I live because of the Father, so the Son who feeds me will live because of me. So, ih ndorm mbuo juangc jienv aengx nduov nyanc naaiv singx hnaangx se bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyanc naaiv se beiv taux nyanc Yesu nyei sin, hopv Yesu nyei nziaamv oc. Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo haaix dauh maiv zeiz hopv ninh nyei nziaamv fai nyanc ninh nyei orv, maiv zeiz caux ninh juangc sin, liuz aqv, mbuo mv zeiz caux ninh juangc sin nyei maengc naaic, nqa'haav laai mbuo zuqc daic. Hnangv naaic oc, ninh hnangv naaic gorngv bun mbuo duqv hiuv. Hnangv naaic nor mbuo yietc zungv dongh wuov jiu-baang mienh gox caux dongh wuov bun wuov singx hnaangx nyei mienh cuotv oc. Liuz nor mbuo yietc zungv souv jiez sin oc, yietc zungv souv jiez sin daaih mbuo zipv singx hnaangx. Gaux nyei, gaux nduov, mv zuqc. Yie haiz Ziouv nyei singx qiex, heuc yie oix zuqc ganh daaih, yiem Ziouv nzangc zanc norm ziangh hoc mbuo yietc zungv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, weic Ziouv meih za'gengh hnamv yie mbuo haic, meih bun meih nyei ndoqc Dorn yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec taux baamh gen, cuotv seix yiem baamh gen, daaih weic daic yiem ziepc nzaangc jaax, siouc kouv siouc naanc, dorh mbuo nyei buonv-sin daaih benx norm ziec nyei ga'naaiv, ziec mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo haih duqv lingh wuonh haih duqv njoux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih duqv zipv jienv mv deix singx hnaangx yaac ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ih zanc yie mbuo nyanc nyei singx hnaangx se weic jangx taux Ziouv Tin-Hungh paaiv bun yie mbuo. Yie mbuo ih zanc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Mbuo zungv nyanc oc. Liuz mbuo yaac zungv juangc jienv hopv. Naaiv se Ziouv Yesu nyei nziaamv paaiv njiec bun mbuo hopv oc. Liuz mbuo yietc zungv baaux mbuo yietc gaax baaux nyei nzung oc. Yie hnamv Yesu. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Gengh laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Yesu hnamv haic mbuo cingx daaih njiec taux baamh gen daaih. Mv gunv ninh maiv oix daic, mv baac ninh daic weic mbuo, za'gengh siev jienv ninh ganh nyei maengc daic weic mbuo oc. Hnangv naaic, ih zanc nor ziouc bun mbuo fu'jueiv cuotv oc, Sunday school nyei fu'jueiv oc. All the kids, Sunday school kids, please come up. So we'll pray for you, and we can send you downstairs. All the Sunday school precious kids, come on up here and listen to this pastor right here. Yeah, a youth pastor. Bun mbuo yietc zungv maaih buonc juangc jienv daux gaux weic fu'jueiv oc. Naaic mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv. Tin-Hungh za'gengh bun yie mbuo longx haic, bun yie mbuo maaih nzipc torngx nyei fu'jueiv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac maaih domh mienh dorh jienv ninh mbuo nzuonx taux singx dinc ih ndorm yaac yie mbuo fih hnangv nyei oix fungx ninh mbuo jiex ga'ndiev Sunday school, bun ninh mbuo yaac duqv qangx duqv hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix dorh ninh mbuo, yienx ninh mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo yaac maaih cong-mengh maaih qaqv hoqc, yaac bun ninh mbuo haih hoqc duqv hiuv daaih, bun ninh mbuo hlo daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, yaac haih mingh zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong, yaac haih ziux njang yiem norm baamh gen oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac tov Ziouv Tin-Hungh fih hnangv nyei bun fin-saeng dauh dauh njaaux Sunday school nyei fin-saeng, bun ninh mbuo maaih cong-mengh camv jienv faaux, bun Singx Lingh dorh ninh mbuo, yienx ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gong, haih ziux njang bun fu'jueiv, bun fu'jueiv haih mangc duqv buatc ninh mbuo zoux nyei sic njang, njang-laangc aengv taux bun ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Okay, have fun downstairs. All right. And for those of you who joined the EM, may go downstairs. Today, Paul will be sharing the message downstairs. So, Mv cuotv aqv? Oh, okay. Dorh ziec Tin-Hungh oc, nduov bun mbuo ih ndorm aengx juangc jienv daaih mangc taux i ziex yiemc Ging-Sou oc. Yiem naaiv Matv^taai Sou da'7 zaang 21 yiemc mingh taux 27 yiemc. Yie maaih yietc joux waac naaic naaic gaax mbuo. Ih ndorm mbuo daaih naaiv zoux leiz-baaix naaiv, what is your intention? Mbuo mienh waac se gorngv, mbuo daaih zoux leiz-baaix naaiv, mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor mbenc nyei aqv. Mbuo za'gengh mbenc jienv oix daaih zoux leiz-baaix fai mbuo haiz mbuo nyei auv daaih mbuo zuqc gan jienv daaih, mbuo nyei nqox daaih mbuo zuqc gan jienv daaih fai, fai mbuo oix daaih buangh mienh muoz yiem naaiv jiu-baang fai? What is your intention? Mbuo nyei hnamv nyei jauv naaic mbuo hnangv haaix nor dingc? Mbuo hnangv haaix nor dingc mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, nyungc-nyungc jiez gorn yiem mbuo jiez gorn wuov. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic yiem mbuo jiez gorn wuov. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, yie zinh ndaangc yie sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie yaac benx houh saeng nyei mienh, yaac mingh zoux leiz-baaix nyei, mv baac wuov zanc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh, yie maaih nyei cing-jaa maac wuov zanc daqv mbuo i hmuangv nyei maa mbuo i hmuangv. Yie caux zanc daqv naaic benx wuov youz doic nauz doic liuz nor, yie mbuo zuoqc doic nyei, juang puix juang nyanc mingh haaix juangc jienv yiem, za'gengh zuoqc nyei. Liuz ninh mbuo yaac mingh zoux leiz-baaix Sunday, mv gunv yie mv sienx Tin-Hungh, mv baac yie caux jienv ninh mbuo zoux leiz-baaix. Yaac maaih nyei dorc mbuo caux jienv sienx Tin-Hungh liuz, yie yaac caux jienv mingh zoux leiz-baaix nyei, mv baac yie mv gaengh sienx Tin-Hungh oc. Mv baac nqa'haav yie sienx Tin-Hungh nyei ziouc, yie hiuv duqv nyei m'sieqv dorn nyei ziouc naaic, yie hiuv duqv ninh sienx Tin-Hungh. Yie mv gaengh sienx Tin-Hungh. Liuz yie sienx Tin-Hungh se yietv yie yaac hiuv duqv gorngv nyei gorx Jiem-Fouv, wuov zanc Jiem-Fouv benx fin-saeng nyei naaiv oc, ninh yaac nduov benx zunh doz mienh, ninh yaac taan Ging-Sou, yie yaac muangx ninh zunh doz. Ninh yaac haaix zanc naeqv yie, haaix zanc mbuox yie gorngv, Saan aac, meih zuqc sienx Tin-Hungh, meih zuqc sienx Tin-Hungh. Liuz nqa'haav yie buangh zuqc nyei sieqv dorn daaih, ninh yaac sienx Tin-Hungh mienh, yie yaac oix caux ninh dorng jaa, yie yaac oix sienx Tin-Hungh caux ninh. Mv baac sienx jienv Tin-Hungh nyei daaih dorng jaa daaih liuz, juangc jienv daaih zoux leiz-baaix. Yiem naaic hlo jienv daaih liuz maaih fin-saeng daaih njaaux jienv, njaaux jienv daaih hlo jienv daaih oc. Mv baac wuov norm ziangh hoc mbuo mv gaengh hiuv duqv gorngv mbuo nyei mouz deic naaic haaix nyungc, mbuo sienx Tin-Hungh weic oix duqv haaix nyungc. Wuov zanc mv maaih fin-saeng njaaux taux deix jauv gorngv bun mbuo mengh baeqc taux gorngv mbuo zuqc weic haaix diuc sienx Tin-Hungh. Kungx hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh haic, mienh gorngv sienx Tin-Hungh liuz duqv njoux ziangh maengc, duqv njoux dorh naaic hnangv. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo maaih nyei mouz deic oc. Ih zanc mbuo haaix dauh sienx Tin-Hungh naaic mbuo maaih mouz deic zeiz aqv. Mbuo sienx naaic mbuo oix sienx duqv ziangh maengc, duqv mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux zeiz aqv. Naaiv benx yietc nyungc weic bun mbuo nyei ziangh maengc lingh wuonh mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv zuqc daic. Da'nyeic nyungc mbuo sienx, mbuo mauv jienv gorngv mbuo oix duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv zeiz aqv. Mbuo haiz mienh zinh ndaangc ninh mbuo zunh doz nyei gorngv sienx nyei duqv bieqc tin-dorngh, duqv mingh tin-dorngh, mv sienx nyei ndortv deic nyuoqc. Haaix zanc yaac haiz joux waac nyei oc. Haaix zanc haiz joux waac nyei. So mv baac naaiv yiem Matv^taai Sou 21 zaang, da'7 zaang 21 yiemc mingh taux 27 yiemc naaiv, naaiv benx Yesu ganh gorngv nyei waac oc. Yesu ganh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo oc. Mbuo yietc zungv juangc jienv doqc jienv mingh oc. Ok. Yiem naaiv 21 zaang, da'7 zaang 21 yiemc hnangv naaiv gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aac Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Naaiv Yesu gorngv nyei waac. Taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aac, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac yaac zunh mienv cuotv yaac zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic camv. Gorngv, wuov zanc yie oix gorngv mbuox meih mbuo, yie liemh maiv hiuv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh, gaanv biaux nqoi maah! Zoux waaic nyei mienh, gaanv biaux nqoi maah! 24 ninh gorngv, Hnangv naaiv, haaix dauh haiz liuz yie nyei naaiv deix waac yaac ei jienv zoux se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv la'bieiv gu'nguaaic. Duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv ziouc mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv, biauv ziouc maiv mbaang, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv biauv yiem la'bieiv gu'nguaaic. 26, mv baac haaix dauh haiz liuz yie nyei naaiv deix waac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh gomv biauv yiem saa-ziou gu'nguaaic. 27, duih domh mbiungc, wuom guaatv, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv ziouc mbaang, lomh-lomh nyei mbaang nzengc mi'aqv oc. Da'yietv nyungc mbuo oix mangc taux, se gorngv bieqc taux ninh gorngv ninh nyei requirement oc. Bieqc tin-dorngh guoqv nyei requirement, bieqc tin-dorngh guoqv nyei leiz maaih haaix nyungc oc. Ninh nyei leiz mbuo buatc taux Yesu gorngv, da'yietv nyungc se kungx dongh ei jienv tin-dorngh nyei eix zoux hnangv. Kungx ei jienv tin-dorngh nyei eix zoux hnangv. Mbuo haiz camv nyei, yaac janx yaac maaih debate camv nyei taux naaiv gorngv, sienx liuz Tin-Hungh liuz aqv, mbuo duqv njoux mi'aqv. Zeiz nyei. Dangh mbuo mangc oc, mbuo mangc naaiv zeiz nyei. Mbuo za'gengh sienx liuz Tin-Hungh, za'gengh zipv buoz Tin-Hungh, za'gengh mbuo nyei hnangv jangx mbuo gorngv naaiv jiez gorn wuov mbuo nyei intention wuov, gorngv mbuo gengh oix duqv njoux aqv, mbuo za'gengh sienx liuz za'gengh gan Tin-Hungh wuov nyungc, Tin-Hungh nyei en duqv njoux aqv. Mv baac dangh mbuo aengx mangc muonc diqv dien oc. Ninh gorngv, kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh nyei Diex zoux nyei eix wuov deix duqv bieqc hnangv. Bun cing gorngv mbuo ziouc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, hnangv jaax gorngv nor, maaih deix sienx naaic gan mienh muoz sienx, gan muoz-doic fai gan ong-gux, gan die maa. Wuov zanc mbuo benx fu'jueiv nyei ziouc domh mienh sienx dorh jienv mbuo sienx daaih, mbuo zungv mbuo ganh naaic mbuo mv gaengh duqv mbuo zipv buoz Tin-Hungh, mv gaengh nyiemc Tin-Hungh benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Aeqv, liuz mbuo daaih zoux leiz-baaix, mbuo daaih daaih nyei, mbuo laaic duqv gorngv mbuo duqv njoux aqv. Bun mbuo jangx jienv gorngv Yesu gorngv kungx dongh zoux ei Tin-Hungh nyei eix zoux wuov deix. Yesu daaih taux njiec taux baamh gen, ninh mv zeiz ei ninh ganh zoux, ninh zoux ei Zaangc Diex. Zaangc Diex paaiv ninh hnangv haaix zoux, hnangv haaix gorngv ninh ei wuov zoux, hnangv wuov ei wuov gorngv. Mv zeiz ei ninh ganh zoux oc. Liuz Tin-Hungh nyei eix se yiem horpc Tin-Hungh njaaux mbuo zoux zuqc simv cuotv zuiz nyei jauv. Yiem horpc Tin-Hungh nyei zien leiz haaix nyungc horpc bun Tin-Hungh zipv duqv nyei, nyungc-nyungc dongh wuov mbuo zoux daaih horpc Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei eix wuov, mv zeiz ei mbuo ganh nyei eix dongh mbuo oix zoux wuov. Tin-Hungh nyei leiz se nduov hnamv mienh, hnamv mienh, hnamv muoz-doic, hnamv cien-ceqv, hnamv Tin-Hungh, tengx mienh. Naaiv Tin-Hungh nyei eix. Mv baac maaih ziex nzunc naaic mbuo zoux naaic zoux ei mbuo ganh nyei eix, mv zeiz, mbuo zoux weic longc mbuo ganh nyei mengh dauh. Mbuo mv zoux naaic nza'heix mienh gorngv mbuo, nza'heix mienh buatc mbuo mv zoux, mbuo zoux, mbuo ei mbuo zoux. Fai mbuo nduov, mbuo nyei hnyouv daaih maiv oix zoux mv baac zuqc zoux tong leiz wuov nyungc, zoux tong leiz. Hnangv naaic mbuo zoux naaic mbuo mv zeiz za'gengh fu-sux Tin-Hungh nyei, mbuo zoux weic bun mbuo ganh nyei, mbuo buang mbuo ganh nyei hmien hnangv oc. Yiem Lomaa Sou da'8 zaang 12 yiemc ninh taux 13 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yie nyei gorx-youz aac, hnangv naaic maaih dongh mbuo zungv oix zuqc zoux nyei mv baac se maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. 13, se gorngv meih mbuo ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, oix zuqc daic aqv. Ni, ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic aqv. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaiv nduov, mv zeiz gorngv sienx liuz mbuo zipv Tin-Hungh liuz mv duqv njoux, mv zeiz. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo duqv njoux aqv. Zien nyei, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo zipv buoz Tin-Hungh liuz mbuo duqv njoux aqv. Mv baac yiem mbuo nyei hnyouv naaic, za'gengh sienx fai mv za'gengh sienx wuov, zoux tong leiz-fingx hnangv nor mbuo mv duqv njoux. Mv baac mbuo za'gengh yiem hnyouv ndo ndo nyei, mbuo gengh dingc mbuo nyei hnyouv daaih gan Tin-Hungh aqv. Yietc liuz caux Tin-Hungh aqv. Mv gunv maaih haaix nyungc buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix aqc bun mbuo nyei maengc, mv gunv zuqc daic hnangv Yesu nyei sai-gorx nor, 12 dauh sai-gorx nor, yietc zungv zuqc daic, yietc zungv daic weic Tin-Hungh, ninh mbuo yaac laengz daic aqv. Dongh mv nyungc mbuo duqv njoux. Dongh mv nyungc aqv, mbuo cingx daaih duqv njoux. Mv zeiz ei mbuo, mbuo oix zoux zoux, mv oix zoux mbuo mv zoux. Hnangv nor naaic, Ging-Sou gorngv mbuo zoux naaic mbuo bun zuiz dorh mbuo zoux. Zuiz dorh mbuo zoux, mbuo wuov zoux zuiz nyei jauv naaic, zuiz dorh mbuo mingh zoux. Aeqv, mbuo caux se sienx liuz Tin-Hungh mbuo se aengx mingh zoux zuiz nyei nyungc nor, naaic mbuo bun Saadaan dorh mbuo mingh zoux, mbuo zoux ei Saadaan. Mbuo zoux ei Saadaan nyei, Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei fai? Tin-Hungh mv a'hneiv mbuo oc. Mbuo zoux ei Saadaan nyei, Tin-Hungh oix bun mbuo bieqc tin-dorngh nyei guoqv nyei fai? Yiem naaiv Ging-Sou porv mengh gorngv, gorngv jienv mengh mengh nyei gorngv, maiv haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv cuotv liuz zoux ei Tin-Hungh nyei eix. Mv zeiz yie gorngv oc, naaiv Ging-Sou gorngv, naaiv Yesu gorngv nyei waac. Liuz yiem Lomaa Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc nyei hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, wuov nyungc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Mbuo corc oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx daaih ceix en camv jienv faaux fai? Zungv maiv zeiz. Ei zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, mbuo oix zuqc za'gengh goiv hnyouv nyei mienh oc. Goiv liuz hnyouv nyei mienh naaic, mv aengx da'nqaang mingh zoux jienv zuiz mingh wuov nyungc. Bun cing gaax naaic benx zien nyei sienx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv zien, mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo sienx yiem nza'baengx hnangv. Mbuo sienx yiem nduov bun mienh mangc duqv buatc hnangv. Liuz mbuo zoux nyei jauv naaic, mbuo aengx da'nqaang mingh ei jienv zuiz zoux, ei jienv zuiz dorh mbuo zoux nyei jauv mingh zoux. Hnangv nor naaic bun cing gorngv mbuo maiv zien. A'ndau yie mbuo i hmuangv nyouv jienv cie njiec daaih naaiv leiz-baaix cuotv ndau njiec yie mbuo jauv-hlen njiec maaih diqv dien juiz, njiec taux naaiv ndaamv-juiz maaih dauh hieh juv souv jienv ndau. Yie mangc mbuo buatc juv, laaix duqv gorngv mbuo Janx nyei juv, longx mangc nor buatc hieh juv. Ih zanc mbuo buatc gorngv hieh juv yaac bieqc daaih caux jienv mbuo mienh nyei, mbuo community yiem gu'nyuoz, laangz zong gu'nyuoz. Hieh juv yaac zorpc jienv mbuo mienh nyei juv naaic, mbuo mangc mv hiuv. Hnangv naaic mbuo zuqc muangx longx, samx longx Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv zeiz nyei, mbuo sienx liuz, se gorngv mbuo zien sienx nor, mbuo duqv njoux aqv. Mv maaih haaix nyungc haih zorqv duqv ndutv mbuo, mv maaih haaix nyungc haih zorqv duqv cuotv mbuo, mbuo leih Tin-Hungh. Naaic zien nyei, yiem Ging-Sou mbuo duqv gorngv taux naaic. Mv baac Ging-Sou gorngv taux nyei se weic zuqc yiem jiez gorn wuov mbuo nyei intention naaic benx jaav nyei intention. Maiv zeiz zien nyei intention. Maiv zeiz zien nyei mouz deic oix sienx Tin-Hungh. Jaav nyei mouz deic. Hnangv naaic se daaih sienx liuz Tin-Hungh mv baac mbuo buatc aengx mingh gan jienv zoux zuiz nyei jauv mingh nyei. Dongh nyungc naaiv ninh mbuo daaih mv goiv hnyouv, daaih mv goiv hnyouv. Sienx Tin-Hungh daaih zoux leiz-baaix nyei mv baac mv goiv hnyouv. Hnangv mbuo buatc hieh juv nor, bieqc daaih caux jienv yiem wuov, mv baac daaih mv goiv hnyouv nyungc. Liuz aqv, da'nyeic kang gorngv, maiv gunv hnyouv, maiv goiv hnyouv nyei mienh, yiem naaiv 22 yiemc, 23 yiemc gorngv, taux siemv zuiz nyei hnoi nqa'haav, jaav sienx nyei, jaav sienx fim wuov deix Tin-Hungh maiv zipv. Hnangv naaic mbuo buatc taux naaiv kang naaiv yiem 23 naaiv gorngv taux jaav nyei sienx fim aqv. Taux ziangh hoc mbuo mv duqv zipv. Hnangv naaic mbuo sienx gorngv Tin-Hungh 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, taux mbuo daic nyei ziangh hoc mbuo daaih mv duqv zipv Tin-Hungh. Tin-Hungh mv zipv mbuo, mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Hnangv naaic mbuo guangc ziangh hoc da'naaiv cuotv naaiv oc. Guangc ziangh hoc da'naaiv cuotv naaiv. Ih zanc se gorngv mbuo mangc YouTube naaic maaih camv gau, ziex dauh ziex dauh fin-saeng cuotv daaih gorngv taux gorngv, o, ndongc wuov nyei sienx Tin-Hungh naaic meih mbuo mv zuqc mingh zoux leiz-baaix oc. Meih mbuo mv zuqc mingh zoux leiz-baaix lorqc. Mbuo oix sienx daaih Tin-Hungh daaih mbuo oix yiem haaix ndau duqv wuov ceng Tin-Hungh yaac duqv, yiem haaix buoqc zaangc Tin-Hungh yaac duqv. Naaic zeiz nyei, mbuo yaac yiem jiex zorng, yiem jiex mbaiv, yiem jiex lomc haaix ndau mbuo yaac, mbuo ceng Tin-Hungh duqv nyei, mbuo yaac zoux duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo leih go daaih mbuo mv caux mbuo nyei doic caux sienx Tin-Hungh nyei doic nor, bun mbuo ganh leih go daaih, diuh hnoi mbuo mingh nitv zuqc dongh wuov mv sienx Tin-Hungh nyei guanh nor, mbuo aengx caux jienv ninh mbuo mingh zoux zuiz aqv. Aengx la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv, zuqc mbuo da'nqaang mingh zoux ganh nyungc mi'aqv. Weic naaiv mbuo se daaih zuqc juangc jienv daaih zoux leiz-baaix, muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh njaaux nyei jauv, njaaux mbuo hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor ziangh mbuo ziangh maengc, hnangv haaix nor hinc njang bun ganh dauh oc. Hnangv ih ndorm nduov ga'ndiev m'jangc dorn guanh duqv hoqc taux Baulo nyei nyungc zeiv, benx yietc norm nyungc zeiv gorngv haiz liuz Tin-Hungh nyei kuv fienx naaic, mbuo za'gengh oix zuqc dorh mingh taan bun ganh dauh nyungc. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo daaih hoqc hiuv liuz aqv, mbuo aengx cuotv mingh taan bun ganh dauh. Naaiv benx mbuo nyei mouz deic. Ging-Sou nyei waac naaic benx njaaux benx donv nyei waac. Ging-Sou nyei waac naaic benx njaaux benx donv nyei waac. Sorng mbuo zoux dorngc naaic Ging-Sou donv mbuo. Haaix nyungc mbuo mv hiuv naaic Ging-Sou haih njaaux mbuo, mbuo doqc Ging-Sou, Ging-Sou haih njaaux mbuo yiem horpc Tin-Hungh. Naaiv benx njaaux nyei waac. Yaac Ging-Sou nyei waac yaac maaih orn hnyouv mbuo. Orn hnyouv mbuo taux mbuo haaix zanc maaih hnyouv mun hnyouv nzauh, maaih zeqc naanc maaih baengc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac haih orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo nyei jiu-baang doic juangc jienv daux gaux weic mbuo, laanh tengx laanh, laanh dengv laanh juangc jienv fu-sux yiem naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang gu'nyuoz cingx daaih mbuo cingx daaih maaih wuov orn-lorqc juangc jienv yiem, mbuo cingx daaih wuov haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux mbuo. Mv zeiz mbuo ganh nduqc dauh hnangv. Yie yiem yie nyei, mbuo yiem mbuo nyei, mbuo oix zoux haaix nyungc zoux, yie mv mingh paanc taux mbuo oc. Hnangv nor naaiv naaic duqv nyei, mbuo ganh yaac yiem duqv nyei. Yiem ih jaax nyei hnoi fai mbuo maaih zinh maaih nyaanh mbuo ganh yaac yiem duqv nyei, mv zuqc bangc haaix dauh yaac duqv nyei. Mv baac taux maaih norm hnoi mbuo buangh zuqc ndortv naanc nyei ziangh hoc, mbuo mingh bangc haaix dauh, haaix dauh tengx duqv mbuo? Mbuo zinh nyaanh tengx duqv mbuo nyei fai? Mbuo maaih ziex dauh mbuo buatc millionaire, maaih nyaanh camv gorn, benx baengc daaih, daic guangc jienv ninh mbuo zinh nyaanh mingh, ninh mbuo zinh nyaanh tengx mv duqv ninh mbuo, dorh mv duqv ninh mbuo mingh tin-dorngh nyei guoqv. Kungx Yesu, gan Yesu, zoux horpc Yesu nyei jauv, mbuo cingx daaih duqv mingh tin-dorngh nyei guoqv oc. Da'faam kang, i nyungc sienx fim nyei gorn-ndoqv yiem naaiv mbuo buatc taux 24 taux 27. Ninh gorngv i nyungc sienx fim nyei gorn-ndoqv. Da'yietv nyungc se benx sienx fim, wuonv nyei sienx fim oc. Wuonv nyei sienx fim se maaih dongh wuov haiz liuz Ging-Sou nyei waac ei jienv zoux, zoux ei Tin-Hungh, zoux ei Ging-Sou, mv zoux dorngc Ging-Sou, mv yangh dorngc Ging-Sou nyei leiz. Hnangv naaic mbuo cingx daaih nduov haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Naaiv se yiem horpc Tin-Hungh njaaux nyei leiz, maiv zeiz aengx zoux jienv zuiz mingh oc. Mbuo dauh dauh duqv haiz liuz Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou njaaux mbuo hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor ndorm muonz dorh mbuo nyei ziangh maengc caux mbuo nyei njaaux doic, caux mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, mbuo hinc Tin-Hungh nyei njang, hinc Tin-Hungh nyei hnamv, gorngv taux Tin-Hungh nyei zingh ginx bun ninh mbuo duqv haiz. Naaiv benx Tin-Hungh nyei eix, zoux ei ninh mbuo, zoux ei Tin-Hungh. Mv zeiz eix mbuo ganh wuov, mbuo haiz mbuo ga'qiex mbuo oix gorngv cuotv haaix nyungc mbuo gorngv jienv mi'aqv. Mbuo mv nzauh heix gorngv mienh dangx hnyouv bun mbuo fai, mv nzauh heix mienh gorngv nduov mienh nzorng mbuo fai, mbuo yaac mv nzauh heix gorngv mbuo gorngv waac daaih ziqc zuiz mienh fai. Mbuo oix gorngv haaix nyungc mbuo gorngv jienv mi'aqv, ei mbuo nyei hnyouv, ei mbuo nyei aapv eix gorngv jienv mi'aqv, yaac mv zeiz hnangv naaic oc. Da'nyeic kang se maiv wuonv nyei gorn-ndoqv se yiem 26, 27 naaic. Mbuo buatc taux gorngv haaix dauh duqv haiz liuz Yesu nyei njaaux nyei waac yaac maiv ei jienv zoux, se benx maiv wuonv nyei sienx fim oc. Taux maaih haaix nyungc daaih nduov mbuo nor, maaih mienh daaih nduov mbuo fai, Saadaan daaih nduov mbuo fai, maaih haaix nyungc sic fai benx cuotv fai, mbuo liemh zeih hnyouv mau hnyouv namx bungx guangc Tin-Hungh. Maaih deix aengx da'nqaang mingh sipv mienv yaac maaih nyei. Maaih deix da'nqaang mingh lorz mienh mbouv guaax yaac maaih nyei. Maiv za'gengh longc hnyouv nyei sienx gan Tin-Hungh, gan Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo kungx bangc mbuo baamh mienh, mbuo haiz gorngv, O, mingh morz, mingh morz, janx-morz bun ndie daaih nyanc haiz tengx duqv. O, naaiv mbuo haiz mv maaih dorngx hnamv aqv. Mbuo ziouc wuov namx hnyouv, mbuo ziouc mingh lorz mienh mbouv guaax, mbuo ziouc lorz mienh sipv mienv aqv. Zinh ndaangc yie hiuv duqv gorngv mbuo nyei jiu-baang maaih nyungc mienh nyei oc, maaih nyungc mienh nyei. Liuz nor, mbuo oix zuqc dingh, se gorngv mbuo corc se hnangv nor maaih nyungc hnyouv hnamv naaiv, naaiv benx Saadaan nyei za'eix oc. Se gorngv mbuo corc se maaih nyungc hnyouv nor, mbuo dingh njiec duqv oc, mbuo dingh njiec duqv. Mbuo gan Yesu, gan Tin-Hungh, gan Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo gorngv, mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh maengc. Mv gunv mbuo ndortv mbuo nyei mv norm buonv-sin nyei ziangh maengc, mv baac mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux yiem tin-dorngh oc. Yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'9 yiemc yaac ninh gorngv, maiv zeiz nduov dauh dauh gan Tin-Hungh nyei mienh, nduov faanh gan Tin-Hungh nyei mienh naaic, oix zuqc maiv aengx daaux nqaang mingh zoux zuiz. Gan Tin-Hungh nyei mienh naaic maiv daaux nqaang mingh aengx zoux zuiz. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, mbuo dauh dauh mbuo maiv daaux nqaang mingh lorz zuiz nyei jauv. Mv dungx bun Saadaan longc mbuo nyei ziangh maengc aengx mingh zoux pli-plaaix. Mv dungx bun Saadaan dorh mbuo mingh nduov mbuo mingh zoux waaic nyei jauv. Bun Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei sic ei puix Tin-Hungh. Naaic zuqc nor nyei waac yie oix jaa yiem naaiv. Dorh jaa gorngv wuov Lomaa 12 zaang, da'6 zaang, wuov 12, 13 naaiv oc, ninh gorngv, Weic naaiv maiv dungx bun zuiz gunv meih mbuo haih daic nyei sin, nduov meih mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Maiv dungx bun sin zaangc nyei haaix nyungc zoux zuiz longc zoux waaic nyei sic. Daaux nzuonx oix zuqc fungx ganh bun Tin-Hungh. Hnangv naaic mingh, hnangv daic mingh mv baac Tin-Hungh bun aengx nangh daaih yiem nyei mienh nor, yaac zorqv sin nyei nyungc-nyungc bun Tin-Hungh longc zoux horpc nyei jauv oc. Mv yiemc Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv, mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mv dungx bun mbuo nyei sin zaangc haaix nyungc buoz-zaux, mbuo nyei m'zing, mbuo nyei zaux, mbuo nyei gorngv nyei waac, gauh camv jiex se yiem mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv oc. Mv dungx mingh hnamv taux zoux waaic nyei jauv, mv dungx hnamv taux mingh zoux wuov hluotv nqaang daaih mingh zoux hnangv loz-hnoi mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei jauv nor. Mbuo yiem zinh ndaangc mbuo yiem zuiz nyei ziangh hoc mbuo, Tin-Hungh zuqc funx mbuo nyei lingh wuonh daic mi'aqv. Mv baac mbuo duqv yungz yiem lingh wuonh wuov bung, duqv yungz yiem lingh wuonh wuov bung. Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv duqv zien yungz jiex nyei mienh se duqv, duqv sienx Tin-Hungh, gan Tin-Hungh nyei mienh se duqv, duqv jiex wuom nyei leiz, yaac duqv za'gengh dorh bun Singx Lingh yungz jiex ninh nyei ziangh maengc nyungc. Bun Singx Lingh yungz jiex ninh nyei ziangh maengc se tiuv goiv yienc, maiv hnangv zinh ndaangc wuov. Zinh ndaangc dongh wuov dauh lov mingh zoux zaqc zoux zuiz wuov, mbuo tiuv guangc mbuo mv zoux aqv. Hnangv yie zinh ndaangc yie coqv sienx daaih, hnangv jai gorngv nor, coqv sienx daaih nyei ziangh hoc mv gaengh hiuv. Yie caux jienv nyei weiv mbuo, Sunday mbuo daaih muangx mienh zunh doz. Friday faaux jiex zorng, janx nyei deic-hlungv mingh nimc janx nyei njaih. Naaiv yie ganh oc, naaiv se yie zoux nyei sic zinh ndaangc. Sunday daaih muangx mienh zunh doz, Friday วันเสาร์ caux jienv nyei weiv mbuo faix jiex mingh nimc njaih. Bun mbuo mv dungx zoux mv nyungc sic, mbuo dingh ih zanc oc. Gorngv mbuo oix duqv njoux nor, mbuo zuqc dingh hnangv naaic oc. Mbuo nyei ziangh maengc naaic mv dungx bun yietc nyungc mbuo nyei buoz-zaux fai mbuo nyei hnyouv fai mbuo nyei nqorngv-famv fai mbuo nyei sin zaangc haaix nyungc mingh zoux nduov waaic nyei jauv. Naaic se Saadaan oix longc mbuo zoux oc. Saadaan oix dorh mbuo mingh zoux. Ging-Sou gorngv mbuo oix zoux nyei naaic, mbuo oix zoux horpc nyei, mbuo mv haih zoux weic zuqc Saadaan dorh jienv mbuo mingh zoux. Oix bun mbuo mengh baeqc taux yietc norm dorngx, mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh Yesu, ninh mbuo mingh zorqv Yesu nyei ziangh hoc wuov, yiem wuov norm huingx ninh mbuo dorh jienv janx-baeng mingh zorqv Yesu norm ziangh hoc wuov, mbuo jangx duqv nyei fai? Haaix dauh zorqv nzuqc ndaauv daaih pitv wuov daanx nyei, ninh mbuo janx-baeng nyei norm? Bide se haav. Liuz aeqv, Yesu hnangv nor gorngv, Yesu gorngv, Saadaan aah, meih gunv biaux nqoi. Norm ziangh hoc naaic mbuo naaic gaax, yie naaic gaax mbuo, ninh hemx Bide fai hemx Saadaan? Ninh hemx Saadaan, ninh mv zeiz hemx Bide. Se gorngv mbuo mangc naaic, mbuo buatc gorngv, o, naaic ninh buatc Bide benx Saadaan mi'aqv, ninh hemx Bide. Mv zeiz oc. Naaic Saadaan gunv jienv Bide norm ziangh hoc aqv. Liuz aeqv, Yesu buatc naaic, Yesu gorngv mbuox, Saadaan aah, meih gunv biaux nqoi. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv gunv mbuo ndongc haaix nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo mangc gaax, Yesu nyei bou nitv fatv Yesu ndongc haaix, Saadaan zungv caux ninh mbuo yiem jienv wuov nyei. Saadaan zungv caux mingh aengx mingh longc Bide yiem wuov norm ziangh hoc mingh zoux orqv nyei sic nyei. Naaiv mv zeiz mbuo oix zoux, zeiz haah? Mv zeiz mbuo oix zoux, mv baac Saadaan dorh mbuo mingh zoux. Aeqv, mbuo ganh oix zuqc guai, mbuo ganh oix zuqc guai, oix zuqc wuov simv mv bun Saadaan longc mbuo. Se gorngv mbuo ei mbuo nyei aapv eix, ei mbuo nyei ga'qiex zoux, naaiv mbuo bun Saadaan longc mbuo nyei buonv-sin, longc mbuo buonv-sin mingh zoux ninh nyei jaa-muotc, mingh zoux waaic nyei jauv. Hnangv naaic ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac se nzengc mbuo naaiv, yie oix wuov orn mbuo yietc zungv, bun mbuo yietc zungv duqv jangx taux, duqv hiuv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh za'gengh zien-zien sienx nyei mienh naaic, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, zipv Tin-Hungh nyei en mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc aengx zorqv duqv cuotv yiem mbuo caux Tin-Hungh haih leih nqoi oc. Mbuo taux ziangh hoc mbuo duqv cuotv norm baamh gen, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh benx jaav nyei sienx, mbuo corc se bun mbuo nyei buonv-sin Saadaan, ei Saadaan zoux nyei jauv zoux jienv mingh, gengh korv-fiqv haic mbuo nyei lingh wuonh taux hnoi mbuo mv haih duqv njoux nyungc. Naaiv mbuo yietc zungv daux gaux weic norm ziangh hoc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo haih mengh baeqc taux, hiuv duqv hnangv haaix nor souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, mv bun Saadaan longc yie mbuo nyei buonv-sin, longc yie mbuo nyei za'eix, longc yie mbuo nyei ngorc-famv, longc yie mbuo nyei mbietc, fai longc yie mbuo nyei buoz-zaux haih zoux ei Ziouv, haih zoux ei Saadaan, mv baac ei Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh gunv yie mbuo, dorh yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, zanc yie mbuo yaac duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac, tov Ziouv Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv dauh dauh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Liuz nor mbuo borqv jienv bieqc taux mbuo nyei announcement oc, mbuo maaih zunh box nyei waac. Se maiv maaih nyungc camv, wuov deix naaiv se daaih wuov.